Nigongo kumanya buna amate ya Nyagusira Daniel Mogere oyo enigwa litkoria Jumanne ikiyaita kurwa ase kenyoro gia sindagogi ikegotoka se wodi ya Sameta mukwerero ebunge ya Bobasi county ya Kisii nigo yeso kirebene nabo igo kugania oboene maiga yo kuunererigwa eng'ombe nabo igo endemero yabo kurwa ase omusubati okageire koba omorugio kabere Onyagusira oyo renge namoke abana abo chintakana abo bamenyete na Nyagusira okwana Nensoko TV nigo omumuro Nyagusira aichanire okuunererigwa uko kumusubati oyo otanyara gwikirana asoko moinia ise oigo nigo aichanire egekorwa kyabanyanyimbo asoko bali na libaga lyokulikia oroboti asigeta seni gyaitumbe kurinde nigaborire eserikali wesona nigati nabo igo kuba konya elinde konyora obwene bwabo nabo igo kubasira ase abana bo baganite kwenyorera chisemi Pararia wakora tuganyete gocha bari yuka saa 3 igana na nusu kumanya konga keresi minga irende mwagenda umuri ngakine ngete inu tuganyete ngaya bunduri gocha igete ne stage amarieta mo kwa polycarp incho mumromo neno Daniel Osirete my daddy garinga working kokoraringe gas na bwa hotel sari batiegete 2012 mama mintagasira muna mama asira my daddy akaira na gukora gasi ari muna kawaida gukora gasi ari muna kora gasi ari tukaigungana na amenyete na montonde but she was not introduced to chitata igunga ki oyo nanti ino so ntu amo maite bona yaikeire kero muga kominta asirire na nda asirita sama okaya singinchukira arwarite no arwerete kitoko muiranya gitari ekabanga ntwanya arakurwana segi tokore kitoko nyu musominto so muno musasira ekaikaga kana ngata gocha matanga asengenjo officially ntuntu amaitenga nanti itasengenjo ntu atebeti gose ntu amanyete so ikere kero tu akolla matanga yomse tu akolle tu abekero mse otimokire bono nande ngo imukari goro batebanga ebinto eng'ombe nere engeli sari omse nero renge kolisi nero renge kunyetwera chinsiaga kirege nto nero renge okora so eng'ombe imuna abanyakinyoro banyerete teche gotokonya ikere bona ase omukungu yago chagati yago tebanga ki eng'ombe ne yae mbakorete ebinto bike bibere gari asengenjo omusetari ngari ngokora renge gas kero omonto naro chenga nkora gas so egasi yare gokora ertainge ko anikende gyonsi gose no nyori kiraso omochibo omonto nabakobekera no enga besa gake goikerenga kitago cha kuruoro nabokonyororo sirikende na egu at least nabo kende gekorokana so etokoboria serikali ntuna abana twatigire twategemete omse asengenjo ndete yo twategemete I have my sister Korku Bernadette Mogere are university I have my brother Korku Gregory Tukare form 3 no yo no mwana minto moke ore grade 9 so abana bakubareis ntato bakinire bakatoikere igano ninche muna nagorete school nero renkonga kanerefi na kerege nto nero gonkorera paka wikira muna asiretega so tokobori kurbono na kitoko manage life asengenjo ntometo musinaro stie binto isiko gari na kitora manage life asengenjo binto biribono nto birochi nande binde ngonereri kutore na kitora akine buya gose na kitora akine na life ere asengenjo bono nto bwate muntu togotegemea so serikali nari gwancha motokonye muto bwate sio koboko ebinto byomuse birokane birane tonyare kotumeka alafu obugima bwende bwendere.